إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على أشرف العرب والعجم وإمام مكة والمدينة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وزده يا رب شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. معاشر المسلمين رحمكم الله،
ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين، فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم. وقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي هدانا بدينه القويم وبين صراطه المستقيم بالآيات والذكر الحكيم وسنة رسوله الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله خير من تأدب بأداب القرآن الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه الذين اعتصموا بحبل الله المتين وكتابه المبين وفازوا بالثواب المقيم في جنات النعيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا، وأن من ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Dalam kesempatan ini marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan menjalankan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita hidup di atas buminya Allah Subhanahu wa taala, bernaung di bawah langitnya Allah Subhanahu wa taala, dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala mempunyai misi untuk menciptakan manusia dan bangsa jin. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah kuciptakan bangsa jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada saat ini kita sedang melaksanakan salah satu perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu melaksanakan ibadah berpuasa di bulan suci Ramadan, yang mana terlebih kita berada di akhir-akhir bulan suci Ramadan, yang mana dikatakan innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya inti dari sebuah amal itu adalah pada akhirnya. Beberapa saat lagi kita akan memasuki 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana dikatakan bahwa bulan suci Ramadan dibagi oleh Allah menjadi 3. Awwaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. 10 malam pertama di bulan suci Ramadan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, menurunkan beberapa rahmatnya. Adapun 10 pertengahan adalah Allah Subhanahu wa taala menurunkan pengampunannya. Adapun 10 terakhir adalah Allah Subhanahu wa taala membebaskan hamba-hambanya dari siksa api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, yang juga harus kita syukuri adalah dijadikan kita sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dijadikan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga semua ibadah dan perkara yang kita lakukan
dikhususkan untuk umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak diberikan kepada umat-umat yang terdahulu. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, di antaranya adalah kita diciptakan oleh Allah akhir dari sekalian umat. Sebelumnya ada para nabi dan berserta umat-umat beliau. Namun kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala akhirul ummah, akhir dari nabi dan akhir dari umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Golongan manusia yang terakhir diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi akan masuk surga terlebih dahulu dibandingkan umat-umat yang lain. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, ada beberapa hikmah Allah jadikan kita umat yang terakhir. Di antaranya adalah dengan apabila ada di kalangan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melakukan dosa dan wafat dalam keadaan berdosa dan sehingga dia disiksa oleh Allah di dalam kuburnya, maka karena tidak lama menunggu antara umat Nabi Muhammad dengan kiamat, maka tidak lamalah juga siksanya di dalam kuburnya. Apabila orang dia adalah orang yang takwa, ahli iman dan meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah, maka dia besar akan mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sabda Rasulullah, "Syafaati li ahlil kabair min ummati," bahwa pertolonganku, syafaatku diperuntukkan untuk umat-umatku yang melakukan dosa besar. Yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala menciptakan umat Nabi Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "A'maru ummati ma baina sittina ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu dzalik." Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, Rasulullah mengatakan umur dari umatku di antara 60 dan 70 tahun. Sedikit dari mereka yang melampaui dari batas tersebut. Dibandingkan umat-umat terdahulu, umat Nabi Nuh alaihi salam, ada yang hidup sampai ratusan bahkan ribuan tahun. Dibandingkan umat-umat terdahulu yang hidup ratusan tahun, 300, 500 sampai 1000 tahun. Namun umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diciptakan oleh Allah umur mereka antara 60 dan 70 tahun, dan sedikit kata beliau yang melewati dari angka 70 tahun. Hikmah di antaranya adalah Allah Subhanahu wa taala tidak ingin menjadikan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan capek berlama-lama untuk beribadah di atas dunia Allah Subhanahu wa taala. Namun hikmah yang diberikan oleh Allah, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa surga diharamkan dimasuki oleh umat-umat Nabi terdahulu sebelum umat Nabi Muhammad masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, padahal umur mereka lebih panjang, namun bagaimana kita bisa melampaui batas mereka untuk masuk surga terlebih dahulu? Secara logika, yang umurnya lebih panjang, yang waktunya lebih lama, maka potensi semakin besar dan luas untuk memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dibandingkan umur yang sedikit, waktu yang sedikit, sehingga sedikit jugalah potensi untuk mendapatkan pahala yang banyak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Namun dari kasih sayang baginda Rasulullah, dari kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada umat baginda Nabi Muhammad, salah satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah adalah diturunkannya oleh Allah malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar adalah suatu malam yang mana Allah Subhanahu wa taala memandang seluruh umatnya yang taat dan beribadah kepada Allah, sehingga pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala khairun min alfi syahrin, bahwa malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan atau 83 tahun. Sehingga kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, di malam-malam bulan suci Ramadan terdapat satu malam yang mulia, satu malam yang istimewa yang diperuntukkan hanya untuk umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila ada umat Nabi Muhammad yang beribadah di malam itu, maka pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaikan orang yang beribadah 82 tahun. Oleh karena itu, marilah kita giat untuk beribadah di malam-malam Lailatul Qadar, sehingga apabila kita mendapatkan malam Lailatul Qadar tersebut sejak umur kita 13 tahun mulai awal balik kita, maka setiap tahun ia bisa menggunakan malam Lailatul Qadar dengan sebaik mungkin. Sedangkan umurnya mencapai 63 tahun, berarti ia telah menjalankan ibadah lebih baik daripada 450 tahun, 4.500 tahun. Oleh karena itu,
kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah. Dan ulama mayoritas mengatakan, Rasulullah pun mengatakan, taharrau lailatul qadri fi ashril awakhir. Bersungguh-sungguhlah mencari Lailatul Qadar di malam 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Potensial yang sangat besar. Kebiasaan bulan Lailatul Qadar diturunkan oleh Allah di malam-malam 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, malam 10 terakhir berada di hadapan kita. Marilah kita giatkan, kita tambah semangat kita untuk ibadah kepada Allah, membaca Al-Quran, bertadarus, melaksanakan sholat tarawih, terlebih di khusus malam 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Marilah kita belajar dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi dan rasul yang dijamin oleh Allah masuk ke dalam surga Allah, yang mana beliau adalah pemimpin dari para nabi dan rasul. Daripada sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sebagai panutan dan suri tauladan kita, diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru sa'da mizarahu wa ahya lailahu wa ayqadha ahlahu. Beliau baginda Nabi Muhammad apabila datang 10 hari terakhir bulan suci Ramadan, beliau mengikat sarung beliau dan menghidupkan malamnya dan membangunkan seluruh keluarganya. Baginda Rasulullah Nabi Muhammad mengikatkan sarung beliau dalam arti yang dikatakan oleh Ibnu Hajar, mengatakan arti dari mengikat sarung berarti 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan beliau tidak bergaul dengan istri beliau dan memfokuskan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, beriktikaf di masjid, tidak keluar selama 10 hari 10 malam karena ingin mendapatkan, menjadikan contoh kepada kita semua. Wa ahya lailahu, dan beliau menghidupkan malamnya. Tidak pernah Rasulullah tidur di 10 hari terakhir di malam-malam bulan suci Ramadan, 10 hari terakhir. Yang ketiga, beliau Nabi Muhammad tidak mementingkan diri beliau sendiri, beliau pun membangunkan seluruh keluarganya dan mengajak seluruh keluarga beliau, ahlul bait beliau, untuk beribadah bersama beliau di malam-malam 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita selalu diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga diberikan kekuatan oleh Allah untuk melaksanakan ibadah demi ibadah, terkhusus di malam-malam 10 hari terakhir di bulan suci Ramadan. Mari kita ramaikan masjid, mari kita ramaikan musola, mari kita hidupkan syiar Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kita terbiasa untuk meramaikan pasar di 10 hari terakhir dibandingkan masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bertobat, kembali sadar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil allam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'id billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bil jalalika wa kamalika ala asyrafil ibadik sayyidina wa maulana Muhammad wa an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan tankashifu bihil ghummah an hadhil ummah wa tanjali anhum dhulumah wa yahtaduna bihi bihadzal imamil a'immah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsiya bi taqwallah. عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك ندبه من الرجس والضران فاتقوا الله وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على طاعته وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وعلى خليفة من بعده المختار وأنسه في الغار إمام الأهل البركة سيدنا أبو بكر الصديق وعلى ناتك بالصواب شاهد المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى الناس اللائق في السر والعلان من استحيت منه الملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى ابن عمه وباب مدينة علمه إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى سائر أصحاب النبي الكريم والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العاطيات اللهم عافنا والتف بنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم اسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من القانتين اللهم ادفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والغلاء والوباء والأمراض والأسقام والفتن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن في بلادنا إندونيسيا هذا خاصة وأن سائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.